Билигин коронавирус пут бар доден ити. Элбеккихи мне осун оскоти херен көрсөт үстө даганы италар. Кепсетер болла, онтон 2-нче сүлбесылга кулун тутартан сагаланбы 2 соуста тебиги хамсык кемге кайтаран олурубут аридаганы намыран күн бүгүн барекерете үлөбитигер тагыстыбыт. Опсе мастабай тирехендер бит болалар. Оттон 6-15-тертин үхасаста жоммут эми үлөлеригер келен олурулдар. Бу билиңи кемге коронавируспу кайдагы балыгыннета тэхэ устугурды ду эбетерологу чугай болубутту кыржыкты биги коронавирустан камсаттан карыстанар бут нада ду ден кыржык видео экен баксар анан күндө көрөчүлөр бит бүгүн кепсети бит бутула болгон. Оттон билиген Россия премьер-министри Михаил Мишустин быгарытынан бу таз Россия дөрөбек Ростовлу министерстве тигер сайтыгер сигенен эппетин курдук элбек үп карчы көрүлөн бу бүгү оңурууга үлө күстэктик барар. Оттон хомоё кеген бу камсык ырыттан вакцинаны ылбакка сылжан эми олоктон туура бүтжөн баалар онтон бүгүнү ылан баран реанимация келбекке түргенник атактарын камы сылжан арды бүтжөн эми баалар деген учунуйдар белетен чинчен бүттерин эделер. Бүгүнкү кепсети битингер күндүк көрүүчүлөр бүк өктөктү кыттар кытыгар онуттон аридаганда умулла быгыты бит ийтылар бүтэн сөргүт жокка өссү бидде тоголон белетекпит итен билиңги туруп балыгына кайдаган биги бүгүнкү бириге ырдыктыр. Эки кылгагыта биги бу кемдерге элбакта кепси кепсе телевидение бүтэрде кепсе бит онуттон анан күн аксын таксам мыт бу ырытны боксуга эмен күзге үлләспит. Биги агасы фиргүлдер бип пыхытынан телепенер бит номердер улар ибаттар түрдөн 2 тутагыс 9 сетте студияга херен келин ыйтылар гытын иделяк жонтан беринген ыравыт итен WhatsApp-ка мехналар гытын сүр йокутын сапагыс 914 279 сүрбекке 612. Токсунню бүтүтө Россия дробияга кырыстабылын көңүлүнөн Гамалия кийине алталартын 11-дергер жере састах оолорго клинчиске ичинчилери ыытарга көңүл ылбыта онтон 12-лертин 17-лергер жере састах оолорго коронавирусны инфекцияны боксууга быгыны оңорор тугунан быхары ылылбыта. Оолорго бу быхы көжүстэгин онно куттала суок боларын көрдүрдү деген Гамалиятынан эпидемиология онно микробиология кийинин директору Александр Кинспург кылларын РИА Новости сүрүйөн турар. Онун бүгүнкү кепсети битигер биги бу оголорго берилер быгы кайдык быгылагы итен суук оксуулак болон себеби эбетер бул күчүлак суукту деген темени тула онда билен турар опсен улахан дежонга быгы тугунан эме бүгүн кепсети кетет анан күндү көрөчүлөр бит бегинен бирге болот. Бүгүнкү студия келбит элжиттер бун ыңырып. Багылсыз. Кирегин. Элжиттер бит кирегин багылсыз. Яхнан. Бидди билгендер тибит бүгүн бихеха иделер брастер келен ролдор Валентина Витальевна Капырина Жокускайдагы үс номердах балыга педиатр бараха. Онна Күнэ Игоревна Долгунова Жокускайдагы бастык номердах поликлиника терапевт бараха. Тейтөкө хабулун. Онна хигинден сирейден бүгүн медицинский сестрилер күннөрө анын теги уңалилер гит болуктар ди анын хигини гит талты хам лели хиддер жонго мен агар дивин этабын кырды бүгүн бу бесин гмын 12 күнө бу биге дуйдуктугар үтө сана айналлара медсестралар медбраттар иделек күннөрүн билетилер анан биге бу ырыбыт хамсык кемигер пандемия кемигер коронавирус ырытын кыттоо сууга күстэктүү көлөспүт жөн бул медицинский сестрелер бололар кырдык пациенттерге буйрактарга бээлере үтү ханаларынан канаттанан эме үтүрдү бүт жөн элбактар же билген биги тууктан сагалыкка чарахаты педиатр бараз болорун бүтүн Валентина Витальевна ийтти алыр бу боло бу оголорго быгы деген эме элбеккихи долгуйдар ыйтыта бу билген кайдак балыгына турари топсенен же туук көжүстагын көрдөрүнүп турари онтон бу жекускай коракка сүрбө аксыз январдан сагалаабыппыт центр аалыбыта онно 12 састрыттан 10 хетте састрыдылы оголор ылар кыктамыптыра онно гам ковид вак ден ол булагана
улахан киһи спутник бесте гүл тептитилен оңоголлугут быһы болар. Сүрбе это ики кардистах турабыт. Ага, бастыкы кэниттен сүрбе бир күн ханым баран икистерин алалар. Очоғыны хим бір екі компания нақ болар. Екі компания нақ болар. Ол бес түгіл чәпчәтілі біттен кені туға чәпчәтілі бітті? Онтын туға вакцина бәдін туға свойства та. Тоға ден бұлағына әдәр күрауға отчы дағыны доза для иммунного ответа сөптәқ болар ден бағар біттар. Это он киллер-тен, он сеттелер-гер, дириденди. Ага. И те, холору он киллер, он ого, это гелл, он сеттелер-ган, тухай, латен-рерго, тула, пытки его блади. И те, уратлер-гер. Ого, терапитерен, как такая лер, он без астрер-делы, он на тух согласие лер, терапитер батылер, он без астрер-делы, он без тен, он хеттелер-гер делы, белера или батыхтерен сеп. Когда мы рамбиги, хас перди ого терапевтерин кота себя истехмит, бахаравод, уитавод, он на себя веревит. Он то че были бастан биге манне кем сирбитигер, кине тынах вакцина дечлет би бугам ковид, ким дене кам гам ковид вак. Гам ковид вак амде. Амден. Виден те дебиене? Виден те. Взрослый кен. Лоханки ги кене ди? Лоханки ги кене гам ковид вак ден. Ол составын көрдігі де, ғам ковид ден вакцина тәмістен. Тәңді. Ол әрі бес түгілі де, әптелі бітін көрдің, тәптелі бітін. Онтық ұлғыр әйте, ұлахан кеге ұлан барын бір білетінің вакцина дені табытта. Олады, онны кеге ұлғыр тоқ керер, бактерияты ден керерді дені, оны бағар қар бағалысты. Әйте вакцина, түнің вакцина бол бадақ. Я ветер хамсыгана. Хуатон холубра манык тем барыты. Манык курдук. Мен бен холубра бутым. Уанна билеген бир кихи та температура тақсын сөп. Кыртык билеген бир манык сыт эме сутын ылын сөп тен курдук атеди. Ола кейін бир еджіп бұлай дейки. Эти иммунитет вескетер кемегер. Оннык симптомнар көрсен сөп. Вакцинал бұт кихи. Олар әрі эти коронавирус бол бадақ. Это иммунитет вескюрту. Вескатер, иммунитет, иммунный ответ тен вескатер кемигер. А ты че голор не болдор дулам баран? Болалар, ага. Ну, то это кара температура так сатче хоро голорга, а тут сетте, а тут агас болар. Кара так то слабая им болохтарен сеп. Он на, то ханик пагарар вакцина кенитен, он ну ого, да, ну, лоханда, какие он много реакций лыр, эти побочные эффекты в ботах, он просто организм реагирует, но докудук ботах плади, все-таки ты нах плади, олеги нам много, он много было даже чего курдук, уже значит подействовало девику. Долго это тут, а химбирь же плади. Ага, бир кикун, да, обычно бир кун, когда он не магане им был он сеп, он там уже его связь тягает, был дох. Кам ковид вак, об этом говорю, когда хасаны кунигар телефоннан, ага, он тон тухарем он нек жалвалах полахтарна бабитерин гравут, он на английский кунеми себя стегавит, он на бихи манан кордах питне, и кис кунирир барте чуй болар. А, басты гру кунигарин. Мада карата кили лера гаджахтар сеп, и ки уз кун, он на ахар. Вот эти дойду ирдинен, оголор бүгіні ұлбыттарын маны көпсай көрдіру тегенден, түхел бәғей енден білдерді, бұлақан кейді? Анық бияға ачыл көрдік кемді ұйппад, дойдулар, но тұн бияге манан көй, онтан мантан дейі көрдік білдер. Үйретен көрдік. Аха, үйретен көрдік көй. Бұлары ұңыттан, сайын жүрбе бір сұлттан сағыла он и киллертен, он агастыры дылы ме, он хаттелеры дылы. Онтон Китайын күрдік дойдуларға 5 астырттан, даже 3 астырттан уже тұрған рәлдер. Ага, ол данны бар. Онтон хас бірігін, ең ұлбыттырын беге, білейін толшын әтір көхпыт соқ. Тәхе онна, мұныждай дылырын дұл, қаттақ тұйыны ме,
информация. А то бихиги республика битигерите, ник холурече бейн туз бейн тюхел бахого ларихиги балыхат. Я не хусбел, не бедах балыхади. Хус балыха бияха корат корат балыха оглара, то корат битун обсаяда. Он на доктор средней специальности и на оглара мегул. Тета нинкад бит оглара мегален убуттера. Он агстарин толеке оглар. Ага, бу иттенере поликлиникаларга балыхаларга бар болла, бралырыр. Ага. Онтон бияха уллана, бияха 300 бияха нин күрді коға басты кытынылла, онна ол 200 бияха нин күрді икихинылла. Республика иінен, икки түгінча, ой. Сәтті 100 бияха нин күрді басты кытынылла. Басты компания нынде. Икистерін уже ғыланар дақтырады. Аңардыра уже бітерәлдер. Онны уже кендер госуслугаға ме олған жандыр күрдік электронный сертификат тақтыр, код тақтыр. Қолыбыра білеген бігеге бұл осы коронавирус біле арина мұран бар еті, еті вакцинаны ұлы бұдыттан тұтылықтақ дейін әпті? Тұтылықтақ медиа қасып. Оны де егін раз штам қайдақ бұғыды еттірттен тұтылықтақ. Білеген некемге өрі намтады. Ұрыққолық бұтығар қырылан дөнінен өрәбет. Ол әрі коронавирус кәлдер түгеніне ақ болағаны. Беге толыры бәлеміне ақ көрсе ұқты ақ бет. Өріні әдеттен сәретір ұрдық, дәрбет күрдіқ, әмті ақты ағар. Ол еген кәлінгет вакциналының. Анныка, үкіне егеріміне әм бейін терапев біраз боларым бұғытынан, ең бір ұттың қыраан ұттан үлістіған де бұл өрін әмтерге. Қолуырайын білеген үкке ғылы егер раға әлбағы көрдіқі білікіп болу, қолуыра ан бастан де бұл үрек әлбетігер қайдық әтегіті оны білеген де төхел бағы қайдық беретен тоқ немаларға кейін еғдеуіні сырдыты қара. Ан бастан коронавирус екі түгінші сүрбе сылыптан, қолын тұтар ұйттан, екі сылы бұға мәлде кәлін әлбақ кейіне кейі ғарыйды. Етені салғық бұд, бәхе білейін қылғас реклама тұқтыр болды бұд, ол реклама кәнінеттен бәхеге әме көрсеқ бұдан күнді дұғыттар. Маңны етілақ болақытына әрең кәлерін түрденікі тұтағыз тағуған сәтті дәңі нөмерге еңет саналы бетін берәлі. Түрденікі тұтағыз тұғыған сәтті, әйге ұйытар әренкелер нөмірге, тұттан ватсапқа саналырғытын сүрергітігер ағыз тұғыз сөз 14, 279 сүрбекке 612. Білден тұрлартын бұрастыр күні әкранға тақсываттар, долгиолар олғынан баран, әйге ұйытылырғытігер түхі қалларынан құрыдуқтыра, оныттан сөптәк сөбелері бір ектіреден бігі бүгін әрінебет, оның бүгін бері бет ұстатын тұқары бүйке бірағы күтті оғы бірағы, оның олақан кейі бірағы күтті кәпсетеммет, әйеқа сөптәк құрыдары бір ектіреден бігі әрінебет. Көрекшілер біз саналарғытын әтергетігер, күстуаққа әренкелергетігер әңірабет. Оныттан әпепі күрдің күн бүгін бұл 16-лырыттан бұл бұғы көжістігін, онына құттыла соқ боларын тұғынан ғымілия атынан, эпидемиология, онына микробиология кейінен үліхеттірі еғетенірілер. Оның бұл оғы ұлақан жоңы, онына оғы бұғы тұғынан бігі бүйінгі бері бітер көрсетіп жәрі. Күні үйгіремінің жетек көрсетіп бітін салған еққа қолыбыра, еге үкі үйгер түхел бағы қолыбыра. Білі біті, онын хембіл ұлария тұрып болықта. Бұғыр сұлыптың әлбақ кейі суармасы оланына. Оның ғырхан түмікке кәлбәт тұғығар бияқа ұчонайдар. Бұл бұғы аяннар, аяннар айбыттарғар бігі үйрің, өйдөнің тұстақ біт. Қандық бағарар инфекционы ғыры, сыстығына ғыры, ұтары көжістіақ нема бұғы оның вакцина әрі тоқтатыр. Олеген бігі бұл практика көрдірілінен бігі бұл ковидтан өтжіпіт жаннар тепчекетік
Она вакцина обычно тебе какие-то кардаллар. Ага, она реанимация гадтен инкибатор. Холобра, эти бары этиллер дети холобра вакцина ноллахтарна, кардик тебе какие-то кардаллар, балыга кибатор, реанимация кибатор дюн кубите. Она холобра кардик реанимацияга кибиджон бары вакцина тохо кибатурде бетер, иннеким биттуген барду. Оло бетер, эбетер осенам булгаритан рабо бакка атинирдин кубитен кирен кирен сут. Ага, манна эти ханада бу алтонартан састах, такса састах жон, он хоринческа гырла жон гырханды кахардарын. Он бу жон ордук бу жонга тухулан серния ханада. Кенер бастыка очеред бу гам ковид вак вакцина ылбыт болохтарына хеттон без барахуэн чепчикеті кахардар дейін. Онтан екистен, алтайынан ұлбыт болақтарына сөз бірігін ұлдываттар дейін, адалар дейін әдәлдер. Отын, бастан маңды көп стивитігер осының оғылыр ұлдываттар бартағым хастақ ұлдың әлжалар дейін. Нұғады вирус анық керер әті. Онты білей қайдағы? Білеген бұлағына сұлттан күн айы вирус сен бірінен тұрба болады. Кені нұқ свойсталақ маңы олары яр. Оларыян уже адын тоғы болар бәйтегер тоқ тек қағы бей, область обитанияда. Олеген бұлағына құмай оқиын оғылар бұ тәме тәпчекетек бол баққа ұрыханық ағырдар оғылар ұнық ағырдар бол бұттар. Олаты бұлағына кене қаяны әрі мутацияла, нехер дұ, латы нехер дұ? Оларыян, оларыяр мутациялыр. Мутациялыр, да? Сәбі еғі күрәтчі әрең кәлі фирге тахариққа стәбіт өте өке әнен. Алло, дұрау ұлырын. Рабо, ермалар мүш. Бүгін бұрланы политика түні әді. Ол түріні жетені құрдық, әбілесінің порядке безалықы құрды әді. Дәрі үләсеттен ең туырасарғы, үләсеттен тоқтатарғы күтті дейлалар тәйлі біт құрдықтар әді. Бүгін бұ Сукі бейі бұрақты ақты қоқты. Қача үйіз бұрақтан, үйіз бұл басақ күрін бұрын, бәғіт бі тоқыт тош кезірені әйелі айтдағы. Түрінізі сәліне ұлбақшынашыны, ұлбатажынлар ұрай бұттырағын қайда ақсынды дөйен, үйті бұл, үйті ата. Сәп мақтал ермала, ермейвіш күрәтші бітір үйтір, үйтір, Ураты дейін қоғыта болдағады? Бұл маңны әте қанады. Әте работодателдер бәлерін бағаларына бол батақ. Әте бейіға пандемия требованы еді. Бейі қолвара жон бұғыты ұрғандық үлжібіта, жон бұғыты сұғырауын соғыланмыда. Олеген ол тұғығар бейіге күғылан ол үліхеттерін онның бол батындар дейін. Олықтырын қарыстары, олықтырыр өр оладыңнар качественную жизнь, чтобы не была ден. Олеген үлілерттен білі ол пандемия күйәрер береметігер, делерер қарыстың олардыңнар ден. Олеген ұнық политика бар әді. Ото ұнық политика дейін бұл баққа қалуыра тоқ әті болға дейін. Бұл күрдік вакцина опсиянан бары массовайдық ұллаққа опсия иммунитет өскерден үдебіл бар бұл. Ол түхі көжісті әғай. Бұл өрі сөтерігер беге андай дүрдінен ағауын бірігін кеге вакцина лықтағады. Ол ұнық Қалбыра бастық өнемірдің поликлиникаға сүйістен тақсы тұғынша кеге көрдөрін әріттен, бейгенттен тақсы тұғынша кеге вакцина аспыта, олардың 14 тұғынша кеге ревакцинацияны асты. Аты білген ревакцинацияны бары, әте Қалбыра әме бәйтін бағатын әттінен болға дей? Әбетер қайын да барықты ақты? Бәйтін бағатын әттінен. Кем дағаны кенене көхейбет. Бәйті бағаран тұран, үлі баттан, добровольный согласия дейіні баттыр. Онтың бейі қолубыры бұ аспыт сылғача бұ мұс ұстарға ұстықыны үмі егер екіз компанияның ұлан баран, алтынне еге кәлін бейіге ревакцинация бардақ бітті. Онның жоң қолубыры білеген ұлбыттан ара асты, өтчіғаны бейі ұлықтақ бұтты, бетер білеген ұлар бұтынан өтті. Білеген әме ұлықтақ бұт.
Чего ланарым было было нехта? Ланьяхта, пида. Тогда это хана. Бу коронавирус утары ханга были нюментет эттектере вескюллере. Вескюллер, ол эттектере бир биреме астагана намтыллар. Улихин оно бир кем бир уровень тутарга хас алты и бола бола. Ага, от чего на ближин холобрать ее вакцинацию нул батахтарна салгы бухнул батахтарна грибут кирдик бу буриму курдук кюжен тахсен хепту. Кюжен тахсен сеп. Тахсен сеп та? Тахсен сеп. Оно кутталхим бир бар. Бар. Олата холобра хас биддики хе бетигере петнистах болан дукул них тахтен булади. Кюре чек тыхар эфирга тахар дебит истебит ютюе кеха болун? Алло. Раба. Истебит раба. Эфирга барган, утюке хенен. Алло, утюке хенен. Утюке хенен. Утюке хенен. Истебит. Кураттан эрейдим мен, ветеран тыла. Саңара не саха, истебит. Так, бастыгы вакцина кэндиттен, иккес вакцина сүйбе бир хонан баран, иккен элэх бақпын. Да? Сөп. Итин, ити, да? Махтал короче, ведь ярдите не вахарим бери хале риманы кем хвосту. Икис вакцинаны себе бир кенеттен ылыха жеп кычабыта диен. Эветер атак бастыгы битэхик методическая рекомендация Минздрав берерінен тоғын күні хигер ылыхтах. Икис компаниянын. Икис компаниянын ылын сеп. Бастыгы компаниянын кенен. Төбе бир хонуын кені көтөтен кебеспеп болағаны тоғын хону кейгер қаған бағыр ылын сеп. Ханның бағарар қолбары то пар болонсе, ол беремега ол кенеха тоғын күн берелдер. Себеге көрдеті көрәтші біт, тыл бетерене, гер сөйшөйді чөпчілан бағардаққа, ән бастығы компанияның кәнеттен, екіз компанияның үкірдігі қаянды сөйбе бір қонық болуқтақ, ол үкірдігі баққын, онтын сөйбе бір қонық күттан, ағам барыңын емел еқкін сөп. Онтын оғыларғы ревакцинация ден бар болар дұғықты? Онтын оғыларғы ревакцинация бір сылының бар болары болу ден білейін. Қайығы жевіт? Сабағалағын бар? Ах, сабағалағын бар. Онтын бейханлық рекомендация сөк әлелік. Онтын, ете опсияның бүгіні төріппеттер білі бұрыстой грип дегенін бүгітін құлыбыра ұтарар жөн балылар, онына білі көңілі қара құлыбыра десақы ғыртақтарына бі түріппіт сұрыйбі дәрі болағына ол вакцины берілдер болаға дей. Оттын, оны ұтараллар, бұ тұғы коронавирус ұтарыны ұлықтары да, оның жөн құлыбыр түйәл бақтырыңыз? Оның түріппіттері Олеген күттаналылар, оныннаттан ұлықтақтар ден ағылан тұрғаттаралылар. Оттан ұтаралыларын түреті тұқ бұғылағы, яқыл бұрайын бір опы күттанан көрді құны? Абычының гриптан да? Обсайынан бұғыттан бараттан ұтарар жөн. А, ұтарар жөн да? Оттан күнелер тұманық тұқ народқа деққа әпті. Арағанайы сұруялылар, кәрсейлер, бұғыканеттен күйіскі жүбітай әгенден доғыра, хронической ғырытайын көппетай әгендегі күрдік күндер оның ғырық мнене лақтыр, но... Оты жеті ғырын ағай? Олады тұйылыс оққамас қамсават келдір? Аға, ұрық коллективный иммунитет жүйеті советской власағына. Оны бұл күчілаға тәді? Оның отказ енден ағая қаты. Олеген бұлдағына, то білейін, пака тұқтар ғырылар көбәліктер. Ғынан баран, оның көме болуын сөп. Бігеме, оны қайығыд сәріті ғатыйығыд, жоңыр түріпеттері күтті көрсеті ғатыйығыд. Білейін, коронавирус теніме тұққа тұрар, бастығы күрдік. Оттан төріппеттерге тұғы сөбелеңетек құлыбыра оғыларғыр бұғыны берелдерін, құлыр бұ көрәтшілер бетменні оғыларғы бігеріне мен ұтарабын дейін әселдер. Ете коронавирус вакцинанында. Оттан біленге вирус, әпетем күрдік, ікі сыл анратуе күрдік, оға ғаджеват дейін күрдік болтақ, оға дарубайда оға, хроническайда ғырылақ оға, ұлықанды күджен сөп, реанимацияда дейін
улганы кадивот оголар баллар. Олегим була на хас бирде ого браптах. Оннук джона дэрт бу вирусологтар. Оннук вакцинаны айбиттар. Ого анан облегченный. Олегин ого ларардук. Оттон ханны хронический ырылақтыр ылбаттырды? Хоқ. Хронический ырылақ оғылыр, наоборот, ылықтақтыр. А, түрттен ылықтақтыр. Бастан тұран ылықтақтыр. Сөйте туын өсі сегелек өстек бітірі, бейқа ме тоқтобылғы бары болыла, білген түрден екес өт ағыз тоқуан сәттер еңкелерін кілгіз тоқтобыл кентек өстеуден салғық бұд. Беги беребитегер коронавирус ирыта муңутан күйгірен тұрар кемегер күн ақсын тақсамыд бұрастыр сөбелерін етенне иделяқ джон бәйлерін әтелерін істеуіпет етенне етілер бітігір сөпте құрыдары ылбыппыт. Оттон күн бүгін аридағыны намыран тұрар беге өт ұрыққылық бұтығар кырылан төнінен әребіттен үйректі ұстақ бұт. Оның білден тұрар бігеқа ұлақан көменің ұрбыт бұ үрін қалаттақ айналар бұт. Оның есірек бететтен барыбыт атыттан кірджік үрін қалаттақ айналарға мақтан айығын. Оның күн бүгін түхі дағыны бұ коронавирус тұғынан күн ақсын әппетер біт, сен бір қарыстанар надатын өйдеқті ұстақ бұт. Ол тұғынан бүгін бігі сейлек әпсеті біт, оғыларға бұғы етенің олақан жоңға ревакцинация біт салғанан барарды. Иммунитет біт қайдағай, олынна ұйтыларға әйгіт түгіттен кейрелері үксі әті, оның ватсап кемеген анарғытын ұйтыларғытын ұйта оларарың. Бігі көрәтші бар, онтан сағылыққа істе біт, эфирге тағарды біт өте өкәнен. Алло. Алло. Өте өкәне болын? Өте өкәнен. Бағалысты айтығын. Мен де жерпе бірәске өкөз берәрімін қаңғасыптан. Істебет, істебет, бағалысты. Мен жерпе бірәске өкөз берәрімін. Бер, істебет, істебет. Бүгін октябрийгі коронавирусынан әлі бітім. Ол кеніттен болғана бүйербер, таз өскәрігі мұрт бұрдік дей біттірі тәріне бүйірі маңары. Көті құлап бұт күрдік әте. Кені анализ тұттар бұтым антикелағын көмі ауыстыған ауыстыда дейін. Оны бұл мен білген құлы бұра. Ол оны бұйерді, оны бұйерді. Бақшына өрім көңілене дұй әбетезе антикелағын басы түйіз ауыстыған ауыстыда дейін. Түгәрдіна кәді дейді. Сөп кәрәуіпчіптер мақтал, ренкіл біккер, дәрі айтеді бар, бірі қырай. Әте иммуноглобулин жи туғынан әтері болу, 6-6 ден алық көрі сыпыра. Әте антитела деймін. Антитела деймін, аға. Антитела әбетер бірі қаңға бар, иммунитетка бар, әттік. Ол 6-6 ден сыпыра алық көрі, олата ұрыханның өтсөнсіп коронавирус кәлі Песюстен қараболлағына ұнығы өтсенсе. Ол еген бастығы тұран хронический ғырылақ жон ұлықтақ. Аты те бұрынан, әбүрінен еген әдіпт болдығы? Әдіне болдығына бәйтін учасковой терапевгар баран анализ тұрынсіп, тоқтағаны қалбыра ғыры көппетоқ болықтақ. Ол тоғаларға, вакциналарға. Әте антителабыт, аны туға сыпырты ол ата қабыт әбітті. Бегі біле амастан кеп сербіт сағаны, бегі бастан әдірбі сағаны дебік қазылы, оң құлы бұр антитела дейінді де, ол ата шүгей дейін күрдік әті. Алтықтың қыра болағаны, жай қыра дейінді де. Ол ата әте оң дейін, әбітір нұлы күт жатуду, құлаттуду. Әте просто реактив олар ебіді. Атын измерение. Атан измерение. Ол ұрқыта қолыбыра оны бірене әменік. Сөз? Атанның. Атанның ағылыр болады. Онтан білеген қас болдыған ол аты күрджі-күрджі жауапынден әріқ тұрханыңдан сөбі? Бұхе болдығана әте антителаға ұлыханның ұрбап бұт. Хәм бір біремеді кәлі дағаны кеге ұлын ады. Алтай болын. Болы-болы. Потому что
И генерас, а там доктор имеет контролинсеп, а там вирус варенный. А, да, с коронавирусом вирус он был бакка, то не имеет контролинки вирусов. Да, контролинсеп олигин. Олигин, алтай бола бола, и бегает. А то на голорганте тела не имеет беревикелибиту? Пациентам было, да, те? И ханнан теду. А, ох, это и хаботах. ПЦР даны, ИФА даны. Ага. Тон барлыгыр, ну, тон показания бар уланы оңалдар. Участковый педиатрын. Ана таны. Эти бир калама бар ихпетиннен хронический ырлактыр ылыктактыр деп бетти. Аны халубра хронический ырлактыр эти сүрөктөргөр атынды ырлактыр ылыктырына токтук суну баттырды. Оглор. Онда кинилер ыры дактырына сө күскөгө дактырын сөп булади. Ону вакцина убыт ого улаханны кадиват. Манна булагана көрөчлөр итилерге билин сыя бай токтукка батсапка кирбиттерге холобура бу мен вакцина алыкпен бастан ковид табытым антан алтай инанлары гаджан улбатагым антан омикронга хаптар бытым оны алтай инанлаган дилер ол сөп туден омикронга гаджан баран алтай болан баран. Эми алтай болом барды. Алтай бола ылыктак коронавирусу агар битке. Сөйөп онтон бу WhatsApпыт наха элбек. Холубура эти тухпутун бахарыктакпут онна. Мен вакцинаны холубура амбастан истербер. Кенет ыннак вакцина дейтчилер. Ол кенте мен бүгүн холубура хейттен ыйттым дей. Онда бу көрөчүлөр бит эми эти бу клубтар холубура эн тыыннак болбатак дейтин. Холубура эн тыыннак дейтин. Эти кайдагай этени баарын бери кара. Кыжык тыыннак тыыннак. Вирустан манык частичка ара ылылар. Кара частичка, которая отвечает за выработку антител в организме. Ол була ана тыыннактен болбат. Просто тыыннактан кара манык токтек кабы. Кара кусочугу ылан. Онун вирус оңору. Тох вакцина оңору. Атон кени тыыннак вирус болора, тыыннак ок болора, кени тох тоората тохта. Тохтлайды. Оготон тыыннак потак булади. Тыыннактен ол вирусу ылан тыыннакты ул организмга. А, угуллар болар булади. Антон бу мунук болбатак. Бу вакцинаны болбатак. Сөп хача көндүрүнү бит жаны билген бихе көрөтчү кыттыр анан жарыйын эфирге тарыхка эстебит өтө кеген. Алло, жүрөк кеген. Бу кораптан эриебин. Багылста. Итери вакцинацияны ыйтарынабын. Мен холобура үлэгир боламын бугуча алтайынан реакцинация ылын жиллер. Ол ихин улабыт. Бастан спутник 1, 2 улбытым, онтон эмне алтай булан барамын, спутник 1 улан барамын. Холобура 24 января улбытым, Юрбахтскага жаңха улбытым. Коронавирус эмне. Бет конан барын де. Онтон пириген кайдах болар ай, онтон. Икис компания мен улбакав нерегар итам де. Сөп мақтал, дэдэ? Кем болу бейл? Айтине коронавирусунун өтүп болгону алтайынан алардын рекомендацияга тилер. Биригин спутник лайттен вакцина сок болбу да. Биригин о тоо жетерген спутник лайт ден вакцина спутник ви гам ковид вак бастыгы компаниянын курдук составы. Олиген спутник ви или спутник лайт ылбыт киги ревакцинацияга спутник гам ковид вак бастыгы компаниянын ылан баран ревакцинациянын толору асты деген агылын сөп. Ачыгына ревакцинация бирдер ылын сөпте. Бирдер компаниянын ылын сөп. Онна ачыгыны билейин экиз компаниянын ылымын сөпте. Холобур токсуну Хөрбаксыз күнүгер кини Хөрбөтө дүс күнүгер бут Хөрбаксыз күнүгер жибут онтон алтайынан холобур кини ол икерди терил батага битти. Батчаңгы жер экиз компаниянын ылымын сөп. Ол кини бидер хог эти изменения олар ии февральдан сагаламыда. Ол эгин ол ини ал бутчандар лахтарынады. Тагын күнүгер. Экиз компаниянын. Ата асты дес руга. Олин сағатта ылын ады чоғына. Бейді ылын. Білген өсі бейді оксин ылын ады да? Икі компанияны. Олар әрі икіте ылар ордук. Икі компанияны ылар ордук спутник вегенін.
Доктор, бастык тинди холбура спутник лайтинг, спутник ви бастык компанияның курдук тохтак дитинди. Ола текине ревакцинациятын хербет өрдүс чыгалага спутник ви бастык компанияның ылбыт боллаганы лайтыл бу курдук болун деп плади. Лайтыл бу курдук ол кенеттен ылбыт февральга ылбыт жаннар. Ол унюга ылбыт жаннар. Полностью лайтыл бу курдук агалдыктарын сепеде QR-кодтары оны услуга келен сепеде. А что, блин, не берет кис вакцины, ты лорд дуктетин, да? Сэп, а на втором был лагана, бу вирус, вирус, мутация лабут, был лагана, был лагана, но голод вакцины, то хата сок, был лагана, чолка, был лагана, дидиб, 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 Эдер Джонрул, Оголор Гойген, симптомный декадир Болаллер, он там, вятем, он никто, якави, ихе, бир Болар структура. Олегин, симбир вакцина, эти вакцина, кемелях. Все, потом холубра, бу биги бастанте, китенче сюрбе, бир сылга ыллах битти басты компания мутынсы. Он там был, она бу билеген, китенче сюрбе, кихыл сыл бол бутын кеннеттен, холубра, Олик кардитгар вирус ларит, да, коронавирус, будет мутация лата, дети будет, а там штамм трекалилер, он там вакцина толлар ерду. Вакцина, эти вакцины мне хэмбир улалир, эти штаммы, Бара штамм кавар, ты умеешь? Тэнгэ бара нэр. Ага. Сэп, короче, вар, он истэнки вияхка, он тон реклама кэнтэн хоридох. Пыт истэвит, и тёкэ хэнэ? Алло, здраво, Лорен. Здраво. Мин вопрос тапын. Пожалуйста. Мен ковидынан өлзіпытым балтырағыл құрды болы нерес. Ол онына әрден бөрім аналия шуға еті, ковидтағы кеметтен ұлады бөрім аналия құхаған. Білген дағыны әме мәтті қоғыз, оны вакцина ұлықтын синдуы соқты жені айтамын. Сөйіп мақталар еңкіл бүккер, дәрі? Етіне еті вапырағы еті әмтенер барағаттан еті әнады, анализтерін түмігінен көрін, кенер сөйбе әме берақтыры. А то бары лактрус, ну вакцина лучше. Ага, хроническая горила Джон, он на алтон тарзаста Джон эпипит курдук, сюз барыгин лактахтер. Хайнда лактахтер, да. Ага. Бихим якого гаса тохтов говорих пыт, он танжа тохтов вакаре хиги итлар гитир хори дух пыт, ватсап итир эльбах итивар, он анти курдук, эми итлар гитин сурьолар арун бихим якого. Кырджы коронавирус пут қанда тиді дені еті бұд білеген дағаны бар, дені беге қас бедебіт бұ манна дұробия бұтыр әппеттәк боламыд, әппетністәкті сығынна хамыд, қырысты бұллақтық қырбәбетін бәбі қырыстандық бұтына әрі бұғырыны бұғытынақты көйек бұд, онына төхі дағаны білеген рұққылық бұтыр төнінен Кралан, кралан, то не нердербит, бо рыбитигар кюскох сухубит эмие салганан барихтах. Онон вакцинацияны, ревакцинацияны, хаяндаганы барарбытын умнумоқаден беге көрөчілі бітерін ғарабыт. Банна итылар бұт кирелер, жабу түхімек бітегер манна әлбақ итылар балар, оны баратын төхекаларынан, табартыдамай гиннахар курдуктар, оны төхекаларынан опсе хаусты хуриду хатихпыт. Раха, айяқа болара болу, педиатр барасқа, онюс астахоға ковидтан баран, икей болан баран вакцинация, икіз компанияның ұлын цептоден итыға. Тұқчан хуридуктар. Ковид табыт. Тон үш алтай. Алтай болам, ковидтан, дебетін кәдін алтай болам барым бейді. Тоже латина. Ол ата болағаны ревакцинация болады, хембер екістан вакцинаның лағын құрды болады. Хембер болады? Ох, кене басты кәдін ұлалекте. Ұлалек болады. Аха, вакцинация болады. А, дебетін кәдін вакцинация болады. Вакцинация, хембер вакцинация. Эфирге тахарихқа, эфирге көрәтші бар, істебет. Роба. Істебет, аха. Ага, Дороголарым, вопрос тақтым кереектен. Мен маға істеген, үйвін олиын тоқ бар, үйре вакцинацияның бартын ұлбытым. Ол кәнеттен антителағыр, антителағы тоқ бердетін, онтығым антителаң түмігі нұл.
Олата мен билген дуройлам кайда кайда туакка тийдим. Ток. Хас арарман багыста хас ый болом баран тетела туттыр быкыны вакцина кеннеттен. Алло. Астан мен бастан бек игер бердиким 12 тегерин курдук. Сүрдө бир конан баран кирин кызбыттары бердиким. Онтон 90-га бердиким. 29 декабря туттар бытым. Онтон 90-ны бүтүчүгө аттечалабын бири беркелет бекин. Он туган түнүгү нур. Қандық вакцина бұл әртей? Қандық вакцинаның бұл күні? Оттан сеп білген әйтеуеткен қандық оттан неке? Екі компанияның ақылатын түрдейді? Бұл үрін 5 үйге атыны ұлбытым, 96 үйге атыны ұлбытым. Сәп, мақталаға. Күрәші бітер мақтаны бітер, еліптен үкі компанияның ақылы беті болады. Эпивак темет бірі компанияның ақылы дейді? Үкі компанияның ақылы? Әме үкі компанияның ақылы. Әме үкі компанияның ақылы. Үте нұл болан қалып бұтты. Үте кеге организма еген арасты көпеттер, вакцина қалы бұры. Ол кене бәйтін иммунитеті оны көрілер әбітет жоғыны дей қасып. Олыра вакцина дағыны бағар кенесі қандығары әбей хронистік бағар ғырлағы болып. Әбетер бәйтін особенін ғадей қағып. Оннық болуын емей әпті олады? Оннық болуын емей сөп. Құрық жон қайындақтағыны түхі дағыны вакцина ұлбытын тұғы үйін иммунитеті қалбыра снежінінді болуын сөп. Ол әбетер қандығары особенін стақ болуын. Өннік антитела өз кетімен сөп. Әбетер ол антитела тұттарар сірі немата ол көрдірбет болуын сөп. Онтан метод ұлыпта. Онтан метод ұлыпта. Қалуыра эпивак вакцина ұлпыт кей, эпивак вакцинаны бір-беркелер әрі ифа аналигінен әрі көрдірін білелдір. Опсай баранна тұттардақтарына ме нұл дейін көрдіріш. Ол атабылығына білі ифа тұттарырғыр, кені қандық вакцина ұлпытын әтекті әкебет. Қандық басында бұтын мен білі ақтақ, ол оның бірі бекілі. Отын бәс еуте, атыржақы балаған елтіне, әтіне, ақсыне, тоқ үрбі тұқсыз көнеден ақсыне толыр ғой болар болар. Олаты әтті ғой болан барын бидді кене тетела тұттыр бұд, ифа ондылата кене балты егер тетела теме өтен сөп болады. Балты егер, намтан егер. Намтан қалбыт болын емей. Әме болын сөп. Ете екі қолыбыр оны үтшолқай бірастыр бәл... Бірақтаны, әмте бірақтаны айтанады. Үссі көрі өтшіні қол бұққа. Дәрі фигі итатчіл бәті, түйекі әнен? Истебет? Алло. Дұраба. Бұрағы әйте кейінен. Мен әйте тоқтарға лақса сүспәкі бұрау. Әпті бұл қардейіп, әйте әлікаламалы артыр ағай деп, вакцина оғаны ұлы бұд, қат ұлын дебеттерін айы. Де оғаны ковид тоға ғарыйды бұд, бұд оға ініге әйте. Атым бұл ковид, бұл мен сұп... Қая, бұстан қалырды. Болын, болын, түн салғыз тәқпетін сөпеті, жәрі әтіннік көрәтчі ұйытыйта білден тұрар өдіңір бұлға дей. Құлыбыра ұлы бұд, бұд вакцинаны әтергеділі ғаджа құқыттен құлыбыра бері күлдіктер, тоғынамы ғаджа қалып, тоғын не екен? Ата те, кеге әпепет көрді, кеге организма тән бол бұд. Олеген құлыбыра иммунитеті өзгетері еген арас. Ол әрі вакцина қолыбыра ғырақан түмікке тердебеттен тұғыттан аңы ғолығыд. Қолыбыра кеге сорама соламмадын тұғынан, ғырақанны қағардыбатын тұғынан, олеген айылынаға де. Ол ата ғалджен сөп? Ғалджен сөп. Олғанама чәпчекеті қағардырғын әде? Чәпчекеті қағардын. Қолыбыра ұлбаққа тағы бет оғылар кене Үріті әрінді ғырханның ағын сөп болады. Ғырханның ағын сөп болады. Ғырханның ағын сөп болады. Ғырханның ағын сөп болады. Сөп, аны тұран болағаны жай көрәтшілер бет наға айтығылар. Ковидінің ғылжан баран ғосы сұлуға QR код тағы көлбәті метөз дені стан әппет бер бәті дебіттер. Әйіме, оны... Отон ол ғылжыбыт метөз дені та келер Сөз сүрбекке? Сөз сүрбеккенің. Ол организация қылы бұра. Еті берәнілер, оның беребеткеләнілер. Әбетер түгін беребеткеләнің ады. Бағар қандық әмет документа әлі ұмфыцығы тиген сұйға келбеті болып.
А да сугла требует куне видер. Отчего мне ол барен дахин с кити бедах полонсеп. Холубра мин тус бем опупыттен курдах пене. Эти куречего холубра тих пенсеп. Бу госуслуга были сертификат кельбетага миха. Бастан. Он мин вакцина убыстербетти мин эппитим. Холубра бу мин сертификатым тоа кельбетен идин. Ону тутатына. Холубра ол көрін тұрдақ бұна өссі бейді оған кірбеттер, оны біле збой болан қал. Ты біле хамы күгене бейді болу, оның збой болан қал біттен бұхар біттер, онына келді біттер. Оның холубра ән вакцина ұлбыт сіргер барыңын әттіққіне өссі бағыр келі ектерін. Бір-бір келі ектерін сөп болады. Бұрының оған қалақ кейі вакциналар дөйден? Әтіне болдығына онколог бірағаттан, әмтіне бірағаттан бастан ұйтығынады. То спутник ВИ, гамка ВИ, два вакцины улар ордук. Спутник ВИ? Спутник ВИ, ки компанина. Ага, эти онкология, лах, ырылах, жоннар, ырханды гардалар ами. Олеген, улен надо. Валентина Витальевна, я хараха иты водору болу, бу бир көрәтші бет, білен тұры хоруин халыян бағыр бұт, бир иты иты нахал бақты бұт, племянецем прибывка, прививка ламбаран, а тағы барта ымынақ болла. Бүгін ылбыт. Олы ол тоқтан да лерге лавет етеді. Тоқ прививкадан ылбыт. Бұт білбәппен тоқ прививкадан, прививка дейбіт өсті. Тоққа да лерге лавет етеді. Көрәтшіз, эстер болаққаны 615-612 нөмірінен бітер көрәтші бүт, эстер болаққаны білген тоқ прививка бүккін бағалысты сұруй, отчығына бейет тұтта құрайу берек. Бісі бейқа көрәтші бар, оны қадер істеққа. Дыраба? Дыраба, дыраба, істебет, аға. Bu usulden ben diyebilir. Beş yıldır vaksinle başladım. Sputnik V. Köyün akciğe bir gün başladım. Montukayım bir vaksinasyon yaptık. Ağladım tu. Evet tera ağladım. Otu bir yere bantı tatildim. Bir vaksinasyon yedim turar. Söp, maktal. Dere. Revaksinasyon ile nada. Altı ya epidin kurduk aspıt. Ölce bütün kendine. Olayın biremede kalbet. Отыте, тәрілті үрдер бір аптақ туы, әбетер кейі бәйтін әпетін әдемі? Тәрілті кейі тұғығар әрі түш, еқа әп. Еқа күғылын. Үләхет салғы әлжібатын тұғығар. Салғы әлжібатын, ғарханны қағардабатын тұғығар. Ану болдағына білеген... Бу алтон без, тоа алтон артен ја ги едно бубтеди. Холовра блигин бу дроби храстал министерствотин субете тугој би хабуле хетербет улелилдар ду, а битер джегол рухтурин септу. Отон вакцинане лехтер нада, тоа ја терген ети жан урханди кардалар. А битер оно сорма солда солна терен сеп. Ото улелилдар білген жәлергер, олар үләхеттер бар бұлықтырын әпті? Көңілінер бұллағына, оны жәлеріктен оларынырі үләлері тұқсар бұллағына, қылылар бұллағына, олар ұқтырын сөп. Қайдағы еділерді. Жон, ғай иммунитетім өлті өте, сахасыры профилактическа иммунизация ұйтыр үлі барар дөден еті бар? Профилактическа иммунизация? Иммунизация? Болар бұла. Профилактическа иммунизация ұйтыр үлі? Это вакцинация, да? Вакцинация на тендер была. Вакцинация на тендер. Иммунизация не вакцинация была. А то профилактическая диагностика, профилактическая иммунитет был горгатюге. А именно иммунитет, да? Угу. А то нам ну хас бедики яка индивидуальный то подход надо улади. У кини ол того ол гадиреттан хада гадиреттан хасас тагтан ну обсе ну эти боба была. Халвара күнгі сәдді әлбәқті қылдың нада, көреден, хайвей салғының түнің нада, ұйен нада, арғы табақтың ақасының нада, халвара сәпкәғын нада, өтчоғына жүнді күтуен нада, сынының нада, өрі көті өзің нада, өтчоғына өте иммунитеті бәғыр күр. Иммунитет тен жоң ана көнеріттен әме ұлған тұтылықта? Бүйрекөті? Бүйрекөті әріттақ бұтына иммунитет бұғар көр. Бүлі күллің қатында олық қоттың ұғаты қытте мәнаға пәттірі бүйтет жоғының. Вакцинал бұт оныл батақ жаны редакторына тұстығынан әменін әмтейлер дөден. Организм тәң бол батақ болығына тоғы жүгейді көрінің абаттар еден еді олдыр.
А то эти меня багарбут интернетом тебеттер, эти дарвую хаставал министерство, то нан медицинская рекомендация тахарбут нан, билигин он бегис рекомендация тахсабута, ол нан МТИЛлер. Анан обсе барлары бир болбатта МТИЛне. Эмие барастан тутулукта, хайдах гаджабуттардан, хайдах кихе ахарардан антан тутулукта. Валентина Витальевна, раха, эти холубра оголор бут джиллера, чем и кронка литигер нааманны турбута ди оголорго. Вонна билигин холубра эти ола микронын эджи хайддагай, вонна ола оголор бут тогатинник тургенник берем биттерей. Берем биттерей, да. Тон, апипетин курдук вирус султан ияйы оларияр, оларияр калер, ага. Олегин ола микрон... Ого, больше восприимчивый болгаде. А то были микроны, на чем-то оголорду? Он оголор, он олсагана, то вакцинация брали кетлер. Он там были на брахе мыкра. Олеги на милый редактор. Он на плюс карантин так совыттара. Оголор, симбир, он так сар был лахтарадь. А то те коллективные говорят, так тратить. А те микроны рыта были урод это ден тургенник со старета. Улигин халвара десятка солджар оскола вернее рого тургенник со старлерте. Тургенник на нол. Бира гол ридан уже бригадил. Он там делили календар. Антон Билигин а микрон мут барду. Бар. Хим бира делал. Антон бар, но буданкара. Буданкара. Антон халвара были күннөрү тумуулан келбейт, эбетерчи грипптен келбейт ого, вонна микрондан келбейт ого, ураталары билер да бут чолкай микрон деген. Кебраз ого педиатр көрөт таган тута билеган ду. Онтон наха нук тута сразу этер билер как бут сок. Хим бир эме тоок туттырыктак. Анализ түкөнөттөн бар. Анализ бар. Көрөтчү бар, эфирге тахырыкка стебит өтөк эханын. Нарабалар. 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 Здорово, Лорен. Эстебет, эстебет, эфирго варгын. Гнойнен гинолах пехи коронавируска. Коронавируска анализа сомнительной. Булон септу. Сеп махтал. А то сомнительный был она ПЦР анализ тен тутаралач сарди. Иха анализ, постоянно иха анализ тен эти экспресс-тест тутаралар. Он на сомнительный был он себе, где петин куптук. Он там, где то ПЦР анализ сказал, он на короле. Положительный, была она положительный день была. Он гнойный ангина, там тут долго хвох. Вирус пар, а ветер сох день. Он кине ол гнойный ангин бахарбат. Гнойный ангина, там тут долго хвох. Он там долго хвох день. Ага. Так, уже в WhatsApp-те на гальбах и тылар балар тонтин мен хаддера обсе хостык берекпен багарабын. Ага. Бу хамы хаддер джон балыха кирен баран бысты бұттарын ха әлбәқ дейлер, онна холубра ковид тан тоға тендек болалар иден италар. Ага. Эти кеге организмтан тұтылықтақ. Хеп, бастан сүйрі хаддер күрдіктер, онтон же ғырыта же развивайся гынан. Олох түргенник олар болады. Ага, гынан иген растык иммунитеты эпитирден тұтылықтақ. Кеге холвара бастан өтебатын күрдікте ханылар, просто ол үгірі развивайся гыналик. Сайдалик. Сайдалик береметігер. Онықтен такуйды қосып, ол әрі кейрен бараннар, кенелер үгірілара кетсеті кенавиш тормы көрсөнцеп, иммунитет эпетін. Ол береме ғаде күйірен еген растық эпеттенцеп. А так, қолывыра кене балыға келбетаға болыр, кене дейдегер онлық болуын түргенек барынцеп. Балыға бұл батағаны дияға? Дияға ғатан түргенек бұстынцеп. Дәрі сөкіретші бүтін қол болға, дәрі ұлағы үйті бұт, хем бір әлбәқ әбет, бұл вакцина теметігер эфир бөліміне қадем бұл бұтығар раға үйті ағаяғы бұл деген апыт, ұлғыны бай әлбәқ әбет, естебет үйті өкеғанын. Алло, өте өкеғанын. Браба. Мені де үйті бұл бұл ұстақтың сәр,
Бастаково-коровом-варастаково-тохайо-гар. Мен подросток оғовар тұрор бұтым, то есть кене уже он хатта астақ, оның баран бәті подпистан согласи берен ұлбыта. Ачы оны бәғат оғылар күтті бері бұлқолаты беге әрелләқкет оғыра бұ вакцина күтталық дейді. Тоқсынню сүрбәқсіз күнігер сағалағы пытығыр, оны бірастыр оғылар амбастық күті ұлбыттыра. Ола то холовры браста белеры чолки билендер. Билер булах бити олигин. То онна тох бие тох булах бити. Все-таки ыры даңлых бутын сөбүнна. Онна семья бутын харыстар. Бәбитте гаджек бутын эме багар баппыт. Олигин. Бастан туран бәбит оғылар бутыр тұрур оғды. Отты хекке сейті ета хайдағар орында құрдықте. Бе гаджек тоқыттар тымны бітігер дағаны кенес бітін семелен қалбатаға өңіріп көйас бітігер дағаны қолуыра бұлырын сайын хем бір. Өлді бүджен ақсаны білді тұр бұта. Білген ете гаджек хайдағай. Кем сараға ұлақан ке мұраға дене терім болу гаджек ете вирусолық бұл бұдаққыт білін тұр. Бәғыт ханағы тігер ете қан. Эти холовра сюсел нарад тугарами эндикаль бах пандемия вырыларами аспаттара. Ту оспайгин. Ага, оспа даганы, чума даганы. Ол вакцина вырылардан, бардардан бүгіре бүгавыда, вакцинацияра. Олеген вакцинация холовра эти бігі даганы көрір біт күрдік, көрін кетен көрір бітін күрдік. Эти туғалақ. Олеген вакцинация ланғыд баяғатын харыстанын, олықтын, уғатын. Ото холобра будагане мен ханавар кердерди курдукче бу били хадере чеку хеи буласт хеи дене тиме хаку хеи буласт тахтикче илы хим бир били ирдебилере бу хитинан курдук ми ил бидем баллар кистер бу бата олганан баран иллан хин билиген опси иммунитет ускен ри хадагара агаябут курдук болун хепулади били баростой грипп курдук билиген болла ден эме тех бидан сапулади аха коту сектен келбит олокта коракка келбитин кенне вакцина компаниянын лын септоди ханыгы да батак буллана Ханник багарар поликлиника тиер, он на сурюктеры та сух кельбитнен сулар. Россия ханник багар серигер баран даан улансеп, хавар жукуска гада болун, хавра Москва гада болун. Ханник багарар коротка тиер, он на хан багар бут себлябит поликлиника теркирер, поликлиника теркирер он на сурюктеры та сух улансеп. Документары не читай даан. Ханна барлы инепте. Ити басты компания на манна, икис компания ханна барлы инепте. Ханна барлы инепте. Анну бол бит иди. Анну бол бит рада. Анну патат. Ага. Анну тромболаган ити билиген уопускага барыген бир болару болу, тон хачақтар баларын дүрдінен, оғанама қолы таздай доларға ити билиген ағыс сердерге тақсыйға ханны вакцинаны билен әлләрі бұғылағы бейінен. Спутник бей. Спутник бей билен әлләр. Спутник бей билен әлләр. Тоға деттерген кенлері ме бәдергер тұруыран уже бұробала тақтыра де. Бүйірі тақтыры, біревет кәлін. Бұл күдік вакцина үрілгері біттен, олеген бәйелергер әме біліне біт, бұл вакцинаны ұлбыт кейіне дейін келдер әділдер. Ковидынан делтті күхін әлді бітім, ұрақан тұрықтағы форманан вакцина ұлбатағын біліген вакцина ұлыққы сөпті. Алты аспыт болығына ұлыыннады. Әме кистен... Күхін болығына... Кистен әме ұрақанды Вакциналық әрелер бір астыр тоғы ғылжалдыр деген айталдыр. Бәлері де білбәттер бол батақты деген айталдыр. Кихи ден вообще маны тоқ батақ бола. Робот туу компьютерді батақ бола дейді. Бір астыр кихи ден. Ұлан антивирус тұрдың даңы бітті бол уже ол вирус келбәттен батақ бола дейді. Сен бір қанық бары кей раныдан қайын сөп, реакциялын сөп. Өден сөп, ең бір ханнық бары кейбір астағаны, өден сөп. Тоқ ол кене ұрханнық өтжі бат болады. Оның қолуыры вакциналынан да барын, өтжі бұт
түгендер ол бәтен иммунитеттен организмыттан тұрды. Так, дұрабыларын оғы перинатальный контакттақ болдығына иммунитеттақ болар до против ковидтен. Перинатальный. Онтон болуын сөп, қанны кәрібіреме. Онтон же сөтен сөп. Антон, эми короого бир вакцина берилди бетти. Антон, МТР жакталарга билген берилдер болду. Беребит аха. Эми бир берилдер болду да. Так, Алтон артын үйлөр вакцинация баралар дейт. Да? Бастыкка очурат. Бастыкка очур баралар. Сөп, аны болдугана, кыз бидики якын индивидуальный подход вакцинага ден этегит, билген вакцина бу мүмкін егер кімді индивидуальный подход соғын бары жоққа біле біттей біттер. Олады қайда? Вакцина бары тұр бірді бірілер дейді. Оттан әйте үшін айдар қолвара бейі қайте вакцинаны оңыр доқтора де. Ол қолвара бір оқсуғар күйіспет бар деймет, онан туған ақпытын нады. Әйте вакцина бұдынан. Оны қолвара бейі Урут рукаты мидар болах бетте, бо кетенді көрдах бетіне, историяны дағы тақ бетіне. Урукку біле пандемиялардан барадыттан вакцинер бұға бұды. Кейіне. Олеген тұна қалах бет. Оны көрдік. Әме білеген, әме ғырхан ғыры кәнбеттігер, әме вакцина айыл бұттарынан тұғанам бұд, вакцина лыққа нады. Мен отой орвинан үйебер әлді бәді әтім әлді да әлдер кейіні күтталы тастақпын әлді әтім соқ, онтан коронавирус вакцинатынан баран көмейім әлдер мұндым құрық сұғынтыныр болды. Тоғы, вакцинаттың дегпін сөп төлен. Вакцинаттың ботақ болу дегені. Қалары кейі организма егін раз түйенлерге біле олар ер болуға де. Тек қолбыра кене бәйті бәлетін бірағығар баран көрдірінен әді. Оны қолбыра ұлан баран бастығы кәмек иммунитеті, конечно, восприимчивай болуын сөп. Бастығы кәмге ол иммунный ответ өскетер кәмегер. Ол біремеға біле қарыстынын әді бастығы кәмге. Жөнді күтуйо, нағын, сен, сыненын әді. Ол біремеға білі оның маңы көріңі қолыра бәйтің қарыстамадағана ғыджен қаптыры ұстырын сөп. Ата оны әте бастықы, оны кез компанияны қардығар емекене қаван ұлын әптен әті дейді? Оны әте әніктен әті біті. Дұрабы эпилепсий ғырылақ, алты оныңы саста, үрдік давлениялақ, сөрек ғырылақ кейі вакцин ұлын сөп түйден? Оттын қарнишка ғырылақ, жон бастықы өтшірет вакцина ұлықтақ, олар әрі білеген қалбыра кене састайынетін беге әйте әйтер қақпыт соғы кейі тұғынан, кене историятын білбәт болақ бітті. Абастырынеті ең қаған қасын. Бағар білеген ол ұрыта көбі ғаджары болуын сөп, олеген бәйтін барахаттан баран көрдірінен үйтін әді. Әмтір бараға чоққай білер болуға. Ағығын бес астақ кейхе қанны вакциналары сөбелі әңірі қанныгар дүгой бұққылынан олар өбітте біттер. Отша олайты күрдік, қас білген өпсе бары? Үш, ұлған кейхе үш арас бар. Эпивак вакцина, Ковивак вакцина, онына спутник ВИ Гамалея ғорбыт вакцината. Онтын әйте састақ жандарға өті спутник ВИ-ні сөбелемеді. Сөп жа бүгін көлінің жетті әкітір мақтына бұд, білген олақ қылғас қалылан, оқаттың баға ғана бұд күрдік көрешілі бітер әтек, қайча оғылырғы түгі тиеп-тиепте, оның олақ түріп біттерге. Олақ түріп біттерге де. Үнтін көлінгет оғылырғыдың үдде көлін әбетер бәғат атары қытын сөп, көлін ұлалылары ордық болу. Олған Білеген ұнныманна барылыра қалилері айын әлбен сөп, өреққа да керелдер. Ол ехім ұлланы қаз бірде оға әптен күрдік бәдін защиталақ бұлықтақ. Қырысқалақ болар бұл бірде. Сөп, еқі, бәтігенік. Кәрінгет вакциналанын, үйағатын, ұғатын.
Сегодня мне хотелось бы сказать, что махтановод, биги, ярбля хотят, но то не улегать, я реха, это джунгл сети, я реха, это дерба растерсивелер на малорне, это бит, когда речь лербит, то барата, бейбитен, тулукта, кюхейбол бакка, бейбит, дробитер, эпитнес, это сахарбут, он ревакцинация, но вакцинация, нахарбут, бейбитен, тулукта, он дробай булока.